Laga athumwui aramwui shimli hosanglaga, nganuisāhao, khi hāngningla mathei, thingwui main hili yap, teo fain sāhaole ya. Fain sā. Kazingthang haira, o iwui ava, o chak sāmilu, okathui worram sāluga. Originally ina compose kasā laa hi, 1997 li, ethnic clash between Kuki and Naga. Chili iwui cousin, kala iwui classmate, iwui cousin pana thingmi kapai. Iwui classmate pa hina Lovejoy, Y Lovejoy. Chieina ithumli rameikhar chi Paul, RS Paul da. Athum hi manglā shimānhaowa, manglā khuithuihaina. Chili athumli tribute kasā chili iwui first original compose chili sāphok. Okay. Kha whereas athumli, athum hi katamnao student akha sāda athumli manglā khuithuimi kahai kaji hiva, 97. 97, 97 February 26 li. Chi. Leishiya Tangkhulnaobing, aja iwui chānphei hili Tangkhulnao katongali, kala iwui viewers katongali welcome sādalei. Aja hi Tangkhulwui phaolāk kahaiya legendary singer akha. A hi khipākhala jiakha Amei Kingsword Haoshimo. A hi Choithar khawui einana. A hi laa sāda kasāngkha kahaina. Kala aja hi tanchāchālāk eina Tangkhul Katamnao Long Delhi hina Luira phanit organize sālaga, Luira hili ali awui laa kha perform sāmikhavai da Tangkhul Katamnao Longna holaga ana mayāmida hili perform kasā hili, awui atam kashinakha khalei hili, ya mei, ini khini khararchan kasā ngarumsa cho. Na laa kasā mi akha sāhaoda, nawui laa kasā career hili, thāda ringkashi, ringkaphā, kashok kazang hi kateokha khararchan sāngarumsa. Kala shokrada khalei khanuithotbingnala laa sāngai jiakha na khi mei, kathāda advice, suggestion mingaikhala? Kala laa kasā profession hiwui eina shimkhurli, naongarāli, preivali yangda khalei hi kathāda yangda lei, kathāda adjust sāda khaleikhala kajiwui matang hili kateokha khararchan sāsa chili, mei nana ringphālāk eina mayākhami vang kachangkhat ningshi ringphāya, iwui chānphei hili nali welcome sāda leiya. Kala kachangkhatna na hi introduction la darkar masā jina. Nathum hi thāda mi katonganala theida khaleina. Kha akha khani makathei leisākha, athumbingwui vang nana kateo introduce sāmilu cho, ningshinara. Ningshihaira. Ojā Kahungam Zimikli. Hithāda capital apam hili hithāda leishilāk eina khangatei ngarok sālala, mei naongarā thāda, hithāda chānphei khuikharā hi khamataiya kha katong makhana da ina khui. Aruihon ithumwui thotli, kala naongarābingwui thotli, media hina khamataiya akhana. Iwui aming hi Kingsword hoi, Kingsword Haoshimung ya, ina Choitharwui einana. I Sinakeithei ngalā khuiya. Okay, okay, okay. I mayarnao khani leiya, shanao khani leiya. Atungpana leishida ya. Okay. Chapchāda khani leimi kahaina. Oh. That means four. Chithāi. Okay. Athumva, aja na Delhi li kakā hi athumli kapamda lei ya? Ya, ya, ya. Athumli kakāna. Okay. Laga nawui educational qualification la kha hāngmilu cho, nana tamkhui khikha kasā chi, mashunglāka. I chi kachangkhat introduction nila paiki kajina. I hi BU eina BA hi NEHU li sāya. Okay. Kha BA second year li i hi shimpān kahaina. BA second year li shimpān kahai. Okay. Chieina i hi MU pa eina ungsā thihaowa graduation pa ya. Okay. Yeah. Okay. Oh, sāda sā jila. Ma. Okay, okay. Na nganui kachangwui eina laa sārada leisāphalunga, maningakha laa kasā hi by chance eina ungkatā khala? Chila kha hāngmilu cho. Oh, hiva java mahāngla nathum theimarao se. Kajiva va, laa kasā hi thāda iwui ashili longphalung kajina. Ishi hi laa kasā background na maningmana. Okay. Khanganuilakha eina i hi laa sāphalungra jida way back 1985, 86 wui eina Sacred Heart li ithum hi Sacred Heart Band da ngavai. Okay. Ithumwui, talent ithumna perform sā hi Father Feast Day. Chikathāli perform sāi. Okay, okay. Chieina chili nashiwui hili pamda khalei. Nashiwui family, chieina Delhi family li leida khalei. Oh, yes, yeah. Ojā Phungnang. Ojā Jubilee Shangre. Ishimniwui ngasotnao pamda khalei, S.W. Sorio. Chieina Achon Tamila shiwui apa. A.W. Tuime, ithum hina hi. Okay. Sacred Heart li ningsālāk music li khi kasā thuikahai chi chang. Kha ipāna thāda lup thuikahaina chi. Music pa hili. Napāna thāda music li ipāna thāda kathi kharing sāthuikahaina. Okay, chi atam chili na zingkum kayākha, class kayākhali kasākhala? Thāda nawui phaningungshap kha kajina. Class 4, 5. 4, 5, 6, 7 mai. 4, 5, 6, 7 eina khi kasā thuikahaina. Kha na chi atam chili laa kasā tharan nashāva, nashāvā or shimkhurwui mina kahap, yang, kakham. Hei, laa masālu, laa hina kathāda okthuipaira da kahāng malei, thāda kathin maleikhala? Definitely, chiva leiya. Okay. Homework hi sāhairala jiakha homework pa masāla guitar pa ungkhonghaina. Guitar ungkhonglaga, chi atamli avāvabing hi music wui prospect hi matheithukida. Music li, music field li athumnava, thāda encourage masāphutmana. Thāda iramwui, khangachā iram tuishot eina hānglakhava, na music guitar hi eina phāzārala kaji hānghaowa. Okay. Jihaokida chili, ithumwui ira, ithumwui atam pa chiliva, so thāda so far so good, ithumna kathei alungliva, avāvabing hi kachungnava encourage masāmana, ithum music katam hili. Kha nali nashāva nashāvāna encourage masā jila, shimkhur mila encourage masā jila. Yeah. Kha nana music field hili kathāda zatkhuihaokhala? Chieina, ojāna da kahāng chi mashunglāk haira. Sacred Heart li ithum hi sāda interest alung chili sālaga rā i hi, high school life khi kakuphailaga Shillongli college kakā chili. Ara chiva at least freedom meteongva enjoy sāmo. Avāvali mang sopamthu. Chieina chili arui aruila leida khalei, iwui ngasotnao khalei lei, Freddy Longleng yang. A hi chi atam iwui bassist sāya. Still aruila band ala music hi ala lup kajina kha. Chi atamli Ojā Joyful Lawrence Sangnaisui. A hi piano technician na arui aruila, ithum Meghalaya li. Okay. Chihaokida music class hi awuili vālaga sāda struggle sāthuikahaina, chi field chili sāda stick sāthuikahaina. Oh, chithāda naphonda stick sāthuikahai la ya? Chithāthuikahaina. Okay. Chieina na hi, nawui first laa kakapi hi khi laakhala? Kakap chili kakapi originally ya? Na compose kasā laa hi, 1997 li, ethnic clash between Kuki and Naga. Chili iwui cousin, kala iwui classmate, iwui cousin pana Thingmi Kapai. Iwui classmate pa hina Lovejoy, Y Lovejoy. Chieina ithumli rameikhar chi Paul, R.S. Paul da. Athum hi manglā shimānhaowa, manglā khuithuihaina. Chili athumli tribute kasā chili iwui first original compose chili sāphok. Okay. China first nawui original compose ya? Compose sāphok. Ara athum Khongchai eina ishi Nagawui clash li athumwui manglā khuithuimihaowa. Chiwui khararchan hi nana kateonao detail sāmeida kateokha hāngmikila? Thāda hipa hi atam zanglāk zanglāk sāmaleimana, thāda nana haophok eina khararchan chi thāda. Okay. Kahāng. Arui hi kasāngla sānghaira. Kala khi zingkumla 1991 ka 92 do? Ithumwui problem jiakhava, ishi both Khongchai eina ishi Naga khi kateomei kathāda rai sāphok kahaiva, 90s wui eina haophok kahai. 90s wui eina haophok kahaina ya? Kha whereas athumli, athum hi katamnao student akha sāda athumli manglā khuithuimi kahai kaji hiva, 97. 97, ya? 97 February 26 li. Okay. Chi khuithuimi kahaina. And ithum hi kha ithumwui khararnaopa jira Paul, R.S. Paul. Ana ithumli khararnao sāda ana phāchikonlaga ticket la ana khuimiserhai sai. Chieina chili iwui ngasotnao, iwui roommate, Ningrithan. Ningrithanna phātangnao akha, ishi ikato, Thingmi yang. Chieina iwui classmate pa Y Lovejoy, Paul hi ithum hi bus chili ngarumda kākahaina. Kha Imphal wui eina Shillong kāra Shillong kāwui kazat hi. Kha problem pa hi rimeida, Senapatili attack sāngarok kahai kasā pa hi ithumva pao masamphangthu. Chi atamli means of communication hi only landline. Mobile phone hi maleisāthu ithum arui pai hi. Chihaokida pao hi ithum hi chi masamphang-sāthu. Chieina ara ithum kashangli, like, Blue Hills da leisai, line bus hi. The Blue Hills hi da athum hi association ngavai de. Kala shilāk eina ithumwui vākatā, ithumna vākatong gari pa hi. Mapu hi Khongjainao sāsāhaowa de. Oh. Chieina ara hi counter report na. Counter report hi kathāda ina counter report jikhala jiakhava, ishi chili zangkasā hi Mayongkuili theira Hungpungpa, Hungpungnao Mayongkui. Ala zimik na. A hi, ala football players na, ala zangsā hi. Ishi thāda, ishi Tangkhulnao kazang, ishi mi 12, 13 exactly number pa hi malaihaira. Kha ithum hi escort zanglaga ishi hi 15 minutes ka 5 minutes khala malairo escort eina rida zatkahai hi. Chieina athum hijack kasā hi minute 5 phā lungli na. Escort mashangrunglaga thāda khuikahai na. Da khuikahai lung chili chi ishiwui arui, ishi kaziphungwui eina na kathum thum chi. Akhana Wild, thāda repeat sāuke. Yes, yes, yes. Wild Love Story, and RS Ball, and then Thingmi Kapai. Ashi kathum chi, chithāda chili manglā khuithummi haina. Okay. Chithāda shilāk kahaiya kharewui ithum khararchan chi sāda lei china. Chieina ara, athang nana hānghai question alung chili, chili ina athumli tribute kasā sāda, laa chi iwui first, iwui lifetime li sāda compose sā china. Okay. Recording hi Freddy Longleng ithum hi kateoteo sāphoka kha officially 98 li release sāi. Okay. Chi atamli notice hi maleimana kha cassette eina release sāi. Arui kha aruiwui ina akha chili ngahānlāko, bus chili nathum mi 10, 15 katongla? Tangkhulnao. Tangkhulnaowui thāda chiwui chang eina na, thāda 15, 13, 12. Kha chili kathāda exact athum, malaihaowa. Athum kathum mangli khuithuihailaga khangateibing chi kathā. Chi athumnala, kajipa thang iniwui khararchan athishurda escort group li shangnada leihaomo. Kakatotla kazanghao. Laga ithumla nganui nganāk sāhaida, like, athumlila, athumvana ngachon khamirala, azak hi thāda sure makasābing. Kala iwui counter wui ticket li ina kasang hi, iwui ngasotnao ha ming sango. A hi avāva Meitei na kha a hi amingva Anand Kumar ji kha shangnao chiphangda yang. Sā chi ithum school vākli ithum classmate sāhaida ina chithāda kasang masang kahaina. Kha ara athum counter report na, jiakha aming rari kahaina sanghaibing pa hi thāda. Directly thāda. Oh, directly thāda kangkhun directly thāda kangkhun kahaina. Okay. Thālaga atam chilaga teokha thāda escort la shangnada leihaokida. Teomeikha thāda athum khamanā pa hi chithādava manā kahaina. Okay. Chieina ilila hotā kahai, kaho hotālāk kahaina ili. Nalila zingli hotā kahaina? Hotā kahaina. Oh. Alaga athumwui aramwui shimli hosanglaga nganui sāhao, khi hāngnilala mathei, thingum eina hili yap, teo faint sāhaowa lei yang. Okay. Faint sālaga, ina kateo ningkhongliva, ashina khalatta bus li namsangsai, kaolo, sātaolo, sātaolo. Nali yang? Ta chi escort shang kaji eina, shangnada lei kajiwui eina khi kasā kahaina. Na chithāda save sākahaina? Chithāda save sākahaina. Okay. Thākha nawui first laa hi ashi kathumli dedicate kasā sāda ashi kathumli dedicate kasā sāna. Laa chiwui title chi kathākhala? Leikashi iwui avāda yang. Leikashi iwui avāda. Iwui avāda. Ta laa pa hi nawui first compose laala sāhao. Langmeida athumli dedicate kasāla sāhao. Da arui iniwui audience viewers binglila laa hi nana akhashi sāmikha kathākhala? Ai, sāsei. Kha nashi Delhi hi ringphānao. Ithum Ukhrul eina kao. Da ishiwui, TKLD wui 2025 wui luira ringphālāk eina onkhuilaga. Khayangva, khamarong zākahaina kathāla problem leimana sāpai. Cho, nana laa chi thāda kha sāmilu yo. Athumli tribute kasā hi, avāvali naongarāna leikashi. Naongarā kala shithuihaili, thāda ithum ngasotnaobing, chinaongarābingna leikashi sāda tribute sālāna wo. Chieina title pa hina Leikashi O Iwui Avā kajina. Kazing thanghaira, O iwui avā, Ochak sāmilu, okathui worram zaruga, ngasotnaobingla zathuiser haira. Leishi khamatai, o iwui ava, o iwui kala kashi, yangkashiwui pāngli kasuirak tuknarhao, avada ngakaolala, ngakaokhok ngachonmi khavai, khipākha maleisā, khipākha maleisā. Lumthur kahai nawui pāngsin, zākhui mangkhuida iphei khānguga, ngasotnaobingla zathuiser haira. Leishi khamatai, o iwui ava, o iwui kala kashi, yangkashiwui pāngli kasuirak tuknarhao, avada ngakaolala, ngakaokhok ngachonmi khavai, khipākha maleisai, khipākha maleisā, khipākha maleisā, khipākha maleisāmana, khipākha maleisā, khipākha maleisā. China iwui mirinwui first compose sākhalei laana chi, athumli tribute sākhami laa china chi. As, ningshinaire, nawui laa chi mathānai, ning mayungnai, thāda ringphānai, thāda nana nawui ngasotnaowui vang, nana thāda atam khuishoklaga, khi khuishokmila thāda dedicate sākahai chi yo, ringphā ningyāngnai. Laga ara, iniwui music vak zanghaosa yo. Thāda nawui profession va hili kateokha thukmeida zanghaosa yo. Thāda chi mavāchaoranglaga, na hi atam akhali laa hi thāda malinglāk eina jiniga, regular sālāk eina jiniga, thāda marlai eina sāzatsā jila. Kha hunkha hili thāda nali matheilāk kaji atam vā jila. Chieina ina ngahānkhangai va nava, khiwui vang eina na gap khuihaokhala? Hi family wui issues na ka, financial problem ka, maningakha nana profession khangateili divert sākahai ka kathākhala, hila kha hāngmilu jo. Okay, ningshihaira. Iniwui chānphai hili, hina nei thāda ngahānkhami hi i ringphānai. Kajiva va hi, problem or like, kachangkhat ithumna life li face kasā hi. Matailāk eina ishi senior artist ili sākhameibing hi face sāda leipai da khui. Ina ningsangmangmada, ina sāngaimangmada masākharar lei, nana kahāng chi mashunglāka. Financial, ithumwui financial problem hi leipapamma. Financial freedom makhalei chitharan, i shim kapan mayā kasāda naongarā preivangarāwui vang eina i hi kashika non-banking li ot sākahaina. Thāda, kachida iwui hi more than 6, 7 years. Okay. Gap chi sāda kharā. Chieina, naturally, kathar mashokthu ka vibe chila khangatei hao. Chieina ina hankhung chitharanlila, teomeikha eina gap chi leithuikahaina. So main problem chi chithā china. Okay. Laga zingkum tharuk shini hi na thāda bank li ot vāsākahai lei ya? Chi thāda non-banking li ya. Non-banking li. Banking vāli maningla. Okay, okay, okay. Os, phānai. Laga ara na laa kathar shokkhavai plan malei. Ara nali occasions li nawui hi theiphokla ara hi. Chieina thāda rārāda khalei future plan hili khipāpai kathāda mai sāda leikhala chili kahāngmilu cho. Okay. Laa kathar hi recording hi recently haophok haira. Kajipava iwui, ili junior sākhamei musician sāla fans ngavai. Chieina iwui junior sākhamei fans bing hinala mamayāthu kajina. Mamayā means laa hi sāphalungra, sāphalungra kaji hi lei kajina athumnala. Athumwui encouragement zang, aja nathumwui encouragement zang, TKLD wui encouragement na zanglaga, thāda shimākwui, Dalian family ya, iwui better half wui encouragement zanglaga i hi, okay, khikha thāda hi continue sāphalungra kaji hi leida khaleina. Nashipa hi ning haklākda lei ko. Hake. Chieina i hi laa kathar sāda lei. Chieina iwui laa kathar hili, laa kathar hili matailāk eina khani leida lei. Khani lei kajipava love song, akhana love song, akhana love song maningmana. Ithumwui Tangkhulwui mirinli thotchanli khararnaobingna hānghai akha lei. Ishiwui hi written history maleimana, written record maleimana. Kha sāhuili kapihai sāla funa shuithuihaowa. Kaji khararchan hi. Chiwui laali music kupsang haira. Aja nang i, ishi TKLD wui, these things, Luira program kārangkha i advance eina Imphal li pamkahaina. Okay. Ishi team bing chi semmamanlaga. Da hi thāda kupsang haina. Ara thāda furnish sāra. Okay. Da chi, thāda sir nathumna, ithumli, khararnaobingli, shimli kapambingli, hithāda tamkhuilaga chānphai lingrum vang ningshilāka. Yana, chānphai kakhui lingsoda, thāda nathumli mailemlaga kala advantage khuihaoga. Hi documentary eina kapishokngaida khaleina. Okay. Mikumo eina kameora sāsā kasāwui khararchan. Ishiwui Chongkhom Haorawui aphor kakhalat leila ishiwui ya. Haokhuira da kakhalat leisāla. Kaji hi thāda message mingaida khalei laa akhana. Okay. Okay, okay. Os, ngaraida lei ko. Ningshinai. Ningshung kahonda leira da. Ningshinai, ningshinai. Ara ina nali akha ngahānngailui kajipana, hina khikhala jiakha, khare atamli nana laa sākasā eina, aruihon laa kasā hiwui khangatei leila, differences leila, struggle kasāwui chi, chipa chi kha hāngmilu cho. Khareli kasāna ringphāmeika, aruihon kasāna ringphāmeikhala. Iwui point of view liva, laa kasā hi something like, hiva, na inina sāphalungra da kasāla maningchaomana. Ashili pakhai leihao. Rarhailala interest sālāk kahaiya, i nganuilakha eina aja rāshungda hobby plus iwui profession akha ngasāda ningli haila rāhaokida difference va chākha maleimana. Maikha, like, khavung khavāli, or like, pung kathum tamki kajili, rarmeihaiakhava chi chotmeiphalunga chipa chiva. Thāda teomeikha energetic va masāmeimana chipa chiva. Mashungakha, apong akhava va ringphāmei. Naongarā rarhaokida athumla support sā. Okay. Khikha sālaga chipa china ringphāmei. Okay, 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 okay. Khare kachāngwui audience na ringphāmeika, nathumna live performance kasā hi, yaruili perform kasā hili, kharewui audience na ringphāmeika, aruihonwui audience na ringphāmeikhala? Audience hi, audience wui vibe hi ngatei ngatei sera wo. Audience bing hi kajiakhava, example like aja nang ishiwui perform sākahai alung chili, yarui response mathānai, ringphānai. Kha ithumwui atam chiliva rock hina mungsai wo. Chieina audience ringkaphā hi, like, ngatei ngatei sera. Okay. Chieina, I think, iwui vangva, ili hānglu jiakhava, ringkaphā hi ngaraichai. Kha thāda kateo kateomeikha ngatei kajipa chiva jimana. Okay. Audience bing eina ithum artist bing stage li perform sāda khalei. Audience bing hina artist bingli mida khalei support hi thāda khami hi encouraging sālāk kajila. Kha hi, i aruichang explain masārarmara. Music pa hi ngatei ngatei serao kajida ringkaphā hi audience na vibe khamipa hi ngatei ngatei seraida. Chithāda leida lei. Okay. Ara hiva hina, na atam khuilala khuilu, thāda kashap eina tangda nana hāngmi kashap chieina hāngmilu. Nana music field hili thāda struggle sārākahai, chotchāng rākahai, nawui ringkaphā, ringkashi hi kha share sāmilu cho, kha pheimilu cho. Okay. Musician kaji hi matailāk eina ishiwui Tangkhulli negative sense eina kahāngpa maningla. Ishiliva thāda avāvabingna khuikasā hi musician jiakha kapānao thāda, kapānaona da khuikahai akha lei. Hili khararthotna khi sākahai leikhala lam matheimana. Kala khararthotwui, ithumwui Western country vākla, athumna khi kathāda yaruili chitheiya sākhala kajiva matheimana, kha hi leiya. Chieina hi iwui theikakhuiliva hi discourage sālāka. Kha khararthot atamlila music li interest kālāk kahai, encouraging sālāk kahai khararnaola leipapamma. Athumli samphangkhava ya plus positive negative leipapamma kha. Struggle kasāwui alung hili musician akha kaji hi ringphālāka. Maramva khikhala jilaga family tension, nawui individual tension khalei chitharan, nana nawui own room li pamlaga music nao khonglaga kapam hili tension hi malaishap. Nawui ningli leida khalei maringphāla malaishap. Hi ringphālāk kahaiya ithumva. Ichāwui experience na hi chithāda leiya. Financially ishiva chot phalung haoda, ishi Tangkhulna chot haokida financially va ithum atam chili struggle kasā chotlāka. Source akui, Mashangva, Guru Ruben, John Tamila, John Remnu, John Taina, i repeat sāra thālu malaila, Amei Thongmeso, Raikhan. Athumna kasā hi minister officers bing, contractor bingna marakhaliva, ithum aja thāda platform masamphangmana. Okay. Ithumna aja samphangda khalei platform thāda masamphang. Khare atamli ya? Khare atamli masamphangmana. Marakhali Tangkhul pop concert da downtown li kasā ngamai. Kha shakazāli or private, ithumwui birthday party, longnaowui hi kajili ngavā sālala, hiyākha grand masāmana. Jihaoda chi atamli, ada ina thuikathei hi thingkha tips khami atamli shapnga. Hardly thāda thing khanila makāmana, khararnaobingna kasā chili katheila. Kala athumli kathāda hāngningla, athumli respect jiakha athumwui profession hili kakatom hi jiakha positive sāna atam themna khararthotli. Laga akhavana, na laa kasā mi akha sāda, ara family naongarā kala profession hili kathāda atam adjust sāmeimeila? Ithumwui program vāki kajili, for example, ithumna Jempet li vālaga laa hi tamsei jilala, or program li ina vāki kaji hilila, family support is very important. Yes. Chihaokida hi thāda always khamataiya ishi iwui better half na atam chi ili always ana ili khakmi. Ina ungki kaji vāki kajili chieina arrow problem chi maleimana. Okay, okay. Program, thāda ina program event naoli laa sāki kajili always she's there for me. Okay. Os, mathāna. Nashiva chi thāda songaina dali. Achon chi thāda songaina dali. Ningshina. Ara ina nali akha ngahānkhangaiva, at any point of time, kachikathā atamli thāda any time ya, as i hi laa kasā mi masāsāsi phāra. I profession khangatei hi sāsāsi chi phāra da kaphaning mavākhala? Mashungngaira nawui chi. Ina nganuilakha einala interest leiphalunghao sāra kaji leihaokida, iwui vang no regrets. Okay. No regrets. Ina kapikahai laa katongkha, arui iwuili leida khalei laa hi kachungkha leida lei. Hi ngasotnaobingna kapimikahaiva leida lei, kha kachung ina sākahaiva hi ina kakapina. Chieina iva ina ringkaphā hi khikhala jilaga, mikumo sāda i akhama maleisālala, iwui aming, iwui laakhon, ina kapikahai tuizābing hi, hi profession kachikathāliva hithāda opportunity hi masamphangmara. Kha whereas ithum artist akha sāda, Hi samphangda khalei opportunities hi i ringphānai. Kakhaneli talent ili ngazanlāklala atungpamda talent mikahai along hili iwui hi satisfied sānai. Ojā. Thākha regret maleilāk kajina ya. Regret malei. I khangatei sāsāsi jiakha kaphaning maleida thā jila maningmala. Malei. Na hi music artist akha sāda ya. Musician akha sāda. Tangkhulwui music industry hili khangachei akha khuirālu jisi jiva, khi area li kathāda khangachei khuirāngaira khala? Ojā, important question mangna nana kahāng hi. Kha ina kahāngli vāshungsāni kha mashungsāni khala matheimana. Kathālala, within ishiwui family alungli kateokha senior artist akha sāda, ina phaning kasā, iwui ningchukli leikasā hi share sāga. Quality music, quality laa shokki kaji along hili khamataiva, arui hi field hili ishiwui highest civilian artist Guru Rewben. Ana fuse sāda lei yang laa hi. Awui eina ishiwui culture hi ngashan hi theida lei. Apong akhali ana nganingmihaira. Kha music field hili akhamangli manganingpaimana. Okathuili competitive sālāk kahai okathuiliva field katongli leingasakngai. Kha khaleili music field wui along hili hithāda vāsālāka. Hithāda, like, subject hi haklāka, kha thāsālala, chichākha elaborate masāsālala, ina teomeikha da hāngkhangai akha pānava, upcoming artist bingli, ana zatda khalei music awui ningkachāng, awui ichichāwui choice chi, chili stick sāngasakngaiya, effort mingasakngaiya. Teomeikha da ina experience khalei lei. Ishiwuili cover artist kachunga. Hi pā hi masāla struggle sālaga effort milaga, ichichāwui original laa hi sāngasakngai. Kakhane akhali, michatli zangkashap laa hi music hi ngasāngasakngai. Example li, Nagaland li, Mizoram li, ithumwui laa, imaramwui laa jihaiakhava, mai, cover, Western wui laa cover kasā tarākha, sākathei tarākha lei ishila. Athum khamataiya maningmana. Athumna kuingatok china mathāmei, rockshotna mathāmei phalungkahai maningmana. Kha hi struggle kasā, effort kasāli lei chieina, ithumwui laa hi thāda simple sālāk eina Mizonaoli khongchitheiakhava, mavaishilākla, ishi iramwui laana maishān khongshapwui chi standard chi kashungsakngai. Or Nagalandnaoli khongsalama iram Tangkhul laana kaji hi, Tangkhul laa hi quality, thāda michat khangateili ngahiaolaga ngatak kashapwui laa hi sāngasakngai kajila. Kajipa ithumnala hāngtheida lei. Ithum aram laa, aram tui mashāmana kha thālala ithum nganāhaoda. Music hi athum effort milaga music hi mathāda semhao, laa sātheihao. Ishila sāthei kha ishi effort mamingaithu kaji problem hi kateo leida lei. Chieina khararthotbingli, kala khanuithot avā avābinglila hithāda hāngngai. Quality music, chieina ithum performing arts hi leingasakki kaji hi interested sālāk kahai naongarā upcoming musician bingli encourage sāngai kaji, sāngasakngai kaji hi aja New Chantpheiwui through einala sāda hāngngai. Okay. As, ringphānāda lei. Laga akhapana, ara Delhi vāunghaosa yo. Yo. Aja nana Tangkhul Katamnao Long chili na Luira Phanit organize sālaga hili kāda khalei hi, nawui expectation li hakmei, mathāmei, chuimeida pamsāka, maningakha nemmeida pamsāka, kathākhala nawui experience la kahāngmilu jo. Ishiwui capital hili, ishi Tangkhulnao pamda khalei along hili, ishiwui hi nitrei hakmeithui kaji hiva kachangkhatva, lumlao shilao kasā hili, zakmaithei khangarok along hili, yarthot kazipina da khuisai. Shaokida iwui expectation lila, mai ishiwui ngashan hi, ishiwui hi sharpho rākhan hi miher kapaiya phanitna. Kathā sālala, mi hi chungda ma, chākha chungdava marāmlapai da phaningsai. Okay. Kha witness kasālaga ringphānai. Mi full of floor sālaga balcony lila pam yang, kayāngla pamlaga, lumlaolāk eina ithum yonsangkahai chi ringphāya. Kakhaneli iwui bandmate, iwui bandmate jiakhava aja TKLT na organize sālaga, house band jaruli, Ojā Sochipem Kashaklong thanlaga, Featherhead pasi initially khongkhami chi, nyang nai. Okay. Thāda jihaida thāda mapung phunglāk, mapung phālāk eina mayonsanghaira. Expectation li hakmei kahaina wo. Expectation li hakmei da hakmei pamsā kahaina wo thāda. Hi thāda, kathāda hāngningla, ningyāng ungnaida hi chāngla mahāngluisāna. Ningyāng ungnai thāda. Okay. Hakmei kharda leisā kahaina. Okay. Receive la mathālāk sāmi. Hili lāngda ning kahak kahaina ithum. Ukhrulli pamda lei iram, I mean, Mayangleili pam thāla, iramli pamda kahaina. Kaja ramli pam. Kaja ramli pamda kahaina. Accept kasā. Accept. Chipa sāda chipa. Khalei hi. Kathāora. Mashunga, mashunga, ojā nu ide. Laga akhapana, ara nana shokrada khalei khanuithotbingli. Or nawui fans bingli. Or anyway viewers bingli. Nana hāngchiphun khangai, hāngkhangai, share sākhangai leiakha kha sāmilu cho. Okay. Aja ishi ojā Gaorangam Zimikwui chānphai hili, hithāda ana ili leishiraina hokhuilaga ini chānphai sāngarumphai alung hili. Iniwui mung pai ma pai va leira mikumonda. Kha, nathumna leishimida, iniwui kachānphainao hili nanina yanglaga, mung pai mavāpai chi inili correction khamina yo. Inila mashungkhuika, khanaowawui khangatei chānphailila, alam thāmeida. Chānphairum khavai, kaji hi. Chu ishi ojā iniwui mathun eina chi. Share kasāna ningshilāka. Laga akhapana, nana, athang nasha, nashibali, jihaosa ya, appreciation kachungkha mihaola. Ma. Iwui channel hiwui through eina, iniwui chānphai hiwui through eina, nashibali, nawui naongarāli, bingli, hāngchiphun ngai leilakha hāngmilu cho. Aja ina, teolāklala, ot manga hithāda, free sālāk eina, tension free sāda khaleina i. If there is tension, I cannot perform. Nobody can perform too. Yes, yes, yes. Hi khiwui eina rākhala jiakha matailāk eina iwui better half. Naongarā zangser, sharuk chi. Papa sālu kaji sharuk kazang hi. China main sāda i china khutlai sāda aja. Ringphālāk eina hithāda tension maleila. Tension free eina, hithāda i perform sāzatda khaleina. Plus on the top of that, i arui arui hi athum shimli, iramva kapam thāda lemlāk eina pamda khaleina. Naongarāwui shim. Naongarāwui shimli. As ringphānai ina thāda chānphai hunna kasāsa kaji hili nana mathān chatup eina ningtonglāk eina nawui atam chi mida hithāda khararchan kasā samphangva vang. Kachangkhat ningshi ringphāi, ramva ungkha samphangluilaga nawui shokrada khalei, thāda laa sāsanglaga haida khalei, kapilaga haida khalei, khi kasāda khalei chilila. Chungmeida, mathāmeida, hakhameiya circumstances li samphanglaga khararchan sāluisa ya. Chithālāksa. Ningshinaira. Chithālāksa, hili rākhami vang. Chithālāksa, chithālāksa. Ningshi ringphāi.